lokal. Kinalami is out, kinabara is in. Panagpaspasyar, ken panagpipiknik manen. Ita sumangbait summer season ket adumanen dagiti pagpasyaran. Mapakarayan, simbaan, baybay ken sa dinuman na pagpasyaran dagiti turista. Iti Bacara, Ilocos Norte, ket inalukoy ni Miss Henedina Afaga, tourism officer dagiti umili ken ti publiko nga dagiti napinta sa pagpasyaran iti lugar da a Bacara. Dito ngayon panakkel na dagiti mabali na pagpasyaran akas iti simbaan, Bislak River, ken ti kabaybayan ti Bacara, Ilocos Norte. Usita ko nam nga ti Bacara ti Mesa nga pagpasyaran iti turista kan dagitoy gagayan tayo nga taga-probinsya. As early as February ipatpatak der mi beach huts min yan ta sirok tarangtay. May isa nga dito nga ilulok po forward da. So nag-open this Friday. So mabalin kami tatanga agpa-streken. Ti pamatik 500 pesos ti upa rin nga beach huts. Agalo no Holy Week kami makan-contain iti bisita mi nga kayat nga ag-enjoy karito napintas nga waimi at anadalus kan nalan is kastamat dito Bacara Church Complex mi no Holy Week may sa dito nga papapanan iti turista no Jack Mariro makaregister kami iti 11,000 na tourist arrivals per day. Magrugi iti Domingo Ramos aging gana Domingo Gloria nang runa itaket ti San Henry Parish Church of the Municipality of Bacara ket may isa nga na pili iti Diocese of Lawag nga Pilgrim Church because 2025 and 2026 are the years of hope. Imbatad na apatukpay ti okoy ken empanada nga inget crispina. Ken DJ kanayon da nga bisbisitaan detoy okoy mi yan ta daan nga tiendaan agbalbalem detoy nga operational 6 pesos lang ta mesa. It's a paper thin okoy crispy thin nga in future iti food celebrities tayo iti 2024 the Chef Reggie Aspiras order da regularly dito ikan detay padaasin yung ramanan batil Alicia's empanada ni no kayat yupay nga labasan detoy Torremi adubagas kayo kayan ta Alicia's empanadaan. Mainlaig iti daytoy ket impasigurado na ti urnos lina kental na iti ili ti Bacara kabayatan ti summer ken Lenten season babaen ti panagibinulig ti PNP ken